Rut unu, Naomi i Rut. Awor a sosodé ku den e dianan ku e huesnan tabata goberná, tabatin hamber den e tera. I un hòmber na Bètlehèm, na Juda, a bai pa keda biba un tempu na tera di Moab ku su esposa i su dos yu hòmbernan. I nòmber di e hòmber tabata Elimelèk, i nòmber di su esposa Naomi, i nòmber di su dos yu hòmbernan tabata Malon i Kelion, efrateonan di Bètlehèm na Juda. Awor, nan a yega tera di Moab i a keda yanan. Anto Elimelèk, Naomi su esposo, a muri, i Naomi a keda tras ku su dos yu hòmbernan. I nan a tuma muhénan moabita pa nan mes komo esposa. Nòmber di esun tabata Ofra i nòmber di e otro tabata Rut. I nan a biba ayanan mas o ménos dies aña. Anto Malon i Kelion tur dos tambe a muri. I e muhé a keda sin su dos yunan i sin su esposo. I ora ku el a tende na tera di Moab ku señor a bishitá su pueblo dor di duna nan kuminda, Naomi ku su dos nueranan a lanta pa bolbe for di tera di Moab. Asina el a sali ku su dos nueranan for di e lugá kaminda e tabata ta, i nan a kuminsá kana pa bolbe na tera di Juda. I Naomi a bisa su dos nueranan, Bai, bolbe kada un di boso na kas di su mama. Ku señor trata boso ku kariño, meskos ku boso a trata e defuntunan i ami. Ku señor duna ku boso por haña sosiegu, kada un den kas di su esposo. E ora ei el a sunchi nan, i nan a halsa nan bos i a yora. I nan a bis'é, Siguramente nos lo bolbe ku bo serka bo pueblo. Ma Naomi a bisa, Bai bèk, mi yunan. Pakiko boso lo bai ku mi? Mi tin mas yu hòmber den mi barika anto ku por bira boso esposo? Bai bèk, mi yunan. Bai, pasobra mi ta muchu bieu pa tin un esposo. Si mi bisa ku mi tin speransa, asta si mi por tabatin un esposo awenochi i haña yu hòmbernan tambe, boso lo warda p'esei te ora nan bira grandi? Boso lo a keda sin kasa p'esei? Nò, mi yunan, pasobra pa mi ta mas duru ainda ku pa boso, pasobra e man di Señor a sali kontri mi. I nan a halsa nan bos i a yora trobe, i Ofra a sunchi su suegra, ma Rut a keda ten'é duru. E ora ei Naomi a bisa, Mira bo kuñá a bai bèk serka su pueblo i su diosnan. Bai bèk tras di bo kuñá. Ma Rut a bisa, No keda insistí pa mi bai laga bo, ni kita mi di sigui bo, pasobra unda ku bo bai lo mi bai, i unda ku bo keda lo mi keda. Bo pueblo lo ta mi pueblo, i bo Dios mi Dios. Kaminda bo muri lo mi muri, i einan lo mi wòrdu derá. Ku Señor hasi asina ku mi, i pió ainda, si kualke kos otro ku morto trese separashon entre abo i ami. Ora Naomi a mira ku e tabata desidido pa bai kuné, e no a bis'é nada mas. Asina nan dos a bai te ora nan a yega Bètlehèm. I a sosodé ku ora nan a yega Bètlehèm, henter e stat a keda konmoví pa nan motibu. I e muhénan tabata bisa, No ta Naomi esei? I el a bisa nan, No yama mi Naomi, yama mi Mara, pasobra e Todopoderoso a trata mi ku hopi amargura. Mi a bai yen, ma Señor a trese mi bèk bashí. Pakiko boso ta yama mi Naomi, siendo ku Señor a duna testimonio kontra mi i e Todopoderoso a afligí mi? Asina Naomi a bolbe for di tera di Moab i huntu kuné su nuera Rut, e moabita, i nan a yega Bètlehèm na kuminsamentu di e kosecha di puspas.